Manera ta anticipando e fin di siman aki ta tuma lugar e gran evento di Aruba Sail 2005, un magno evento pa celebra 200 aña di Reino Hulandes. Un iniciativa di gobernador di Aruba cu ta mira importancia pa e celebracion aki. E ta un logro significativo, 200 aña di Reino Hulandes. Como parti di Reino ta importante pa nos tambe pone atencion na e hecho aki. Ora bo pertenece na un entidad mas grandi, semper ta beneficioso. Hopi asuntonan por atende riba nivel di reino. Hulanda tin, no solamente na Europa, pero mundialmente, Hulanda tin hopi influencia y haciendo uso di netwerk hulandes, embahada hulandes, nos por reach hopi otro paisnan, pero nos por laga nos voz resona tambe den region y den paisnan unda Hulanda tin influencia. Anto, mi kier cu perteneciendo na reino ta beneficioso pa tur dos banda, pasobra Hulanda tambe por haci uso di nos como hub pa Sur America, por ehempel. Y ta beneficioso pa tur dos y ta un momento bunita, dus 200 aña, pa para keto un rato, refleha kico a bay bon, kico ta garantia nan cu Reino Hulandes ta brinda nos, kico ta perspectiva nan pa futuro cu nos por desaroya conhuntamente y asina hunto tur dos saca beneficio di ta pertenece na Reino Hulandes. Aruba un biaha mas a resalta di nos creatividad cu un evento asina particular, Aruba Sail 2005. Nos a dicidi di organisa un sail, e ta zona straño por ta, pasobra si bo bon, nos no ta usa barco di bela, mes hopi cu nos ta usa prome nan aya. Dus di historia nan cu tende for di piscadonan bieu, tawata tin hopi barco di bela nan ta wordo yama tempo nan aya, cu tawata transporta bienes nan for di Aruba pa Corsou y vice-versa. Y lama ta uni nos entre islanan, pero tambe entre nos cu Madre Patria, Patria Europa. Y tur hende sa cu Hulanda ta un pais cu semper den bida a destaca pa navega, nan a descubri cantidad di otro pais, asina tambe nan a descubri nos, pero tambe nan ta na America y na Brasil, por ehempel, kiermen nos kier ora cu tema awa, lama, navega, ta uno apropia pasobra nos como Arubiano por identifica nos mes cu awa, cu lama, gusta landa, gusta samboya, gusta cos di lama, pero hulandes tambe a haci un trademark nan pa navega y haci negoshi nan y ora nos a dicidi cu nos a scoge e topico sail. Los di tur actividadnan cu ta bay tuma lugar riba lama, tin tambe Marina Real cu su conocido Open Dag. E biaha aki e lo no ta na Savaneta, pero nan ta trece tur actividadnan den nos waf. Los di esey, Marina Real tambe beschik riba cantidad di material cu nan a haya for di Corsou, cu normalmente nos no ta mira den Marinierskazerne na Savaneta, kiermen tambe bira algo sumamente atractivo, mi ta invita tur hende no perde e chance cu nan paso tin vrum vrum nan cu ta core caba, cu ta aki 5 aña lo organisa un sail trobe, esaki tambe ta e prome, nos lo tin un tall ship cu ta bin for di Canada, y nos lo tin otro barconan di Marina Hulandes y hopi yatenan, kiermen e ta bira un evento mas mas grandi mes, mi ta echt recomenda tur hende asisti, pa mañan bo bisa, "Oh, m'a m'a perde, m'a miss." Mester añadi cu e pareha real ta di bishita na Aruba specificamente pa atende e evento di Sail Aruba como invitadonan special. Nan no ta na Aruba pa atende cu ningun reunion oficial, pero mas bien ta na Aruba pa celebra hunto cu nos e 200 aña di Reino.